I vekpi in shalom. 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 Topa nopna in ah mimal khat sim hong mapih den henla, a kiciangtan lo Pasian hehpihna in ah nang hong tuamcip den ta hen. Tuni Pasian mite in ah Pasian in nang hong muh banga i kimuh theih ding pen leitungah a thupi pen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in nang hong ngaihsut bang liana i kingaihsut ding thupi hi. Tua ciangin leitunga dingin Pasian i hong gelsak thute pom toto, sang toto thei ding ihna thu kipulak nuam suak hang. Tuni pen leitung bupah Pasian kammal tawh kisai in ah, mi khempeuh in Topa mainuai-ah bang a kiphawksak kikna neih theih nadingin ah leitung in a na geel ahih manin tuni mi siangthote in ah Pasian humop Lai Siangtho cih kammal tungtawn in ah i khut tungah hong tung Lai Siangtho thu tuni hun tom khat enkhawm leng ut hang. Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Hih a tu laitakah i tawi Lai Siangtho pen bu 66. Bangzah hi ta? Hia, kum khat in Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna zo lecin nang pen laibu bu 66 a sim zo hi mawk hi teh. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen leitung lai dangte tawh a kibat lohna thu um mite in ah i telsa hi taleh, tua tungtawnin tuni i ngaihsutna sungah i dinmun en kik leng ut hi hang. In ah hih Lai Siangtho pen a bu in bu 66 om a, ahi zong tapidawte in ah tua bu 66 ahi lo, a dang, a bu a tuam dang a zang zong kiom hi cih tua khat pulak nuam hang. Hih bu 66 sungah tang a tang, khan a khan lian bekbek 1189 om hi ci-in ah, kiciamteh a, tua takteh a tang a neu pen 33102 bang om in ah, kammal bekbek pen 783000 val om hi ci-in, Lai Siangtho an en ciante in ah hih bangin gen hi. Tua bu 66 pen khen nihin kikhenin Lai Siangtho Lui, OT, le Lai Siangtho Thak, NT, ci-in ah kikhen hi. Lai Siangtho Lui i cih pen Jesu hong pai ma, hong kidawk ma khempeuh a a kizang bu 39te hi a, Lai Siangtho Thak i cih pen Topa Jesu khit ah a ki-atsuk bu 27te kigawm 66 pen tuni-a Lai Siangtho, tapidawte in ah limtaka i let ahi hi. Lai Siangtho hong piankhiatna, ahih keh hong kipatkhiat dan pen thu saupi tak hi taleh ei mi siangthote in ah a tom khat a i ciapteh ding ut hi hang. Lai Siangtho i khut sung tun ding haksa mahmah hi. Hih tengah nidangah Egypt gam Nile gun kiangah om papyrus a kici hua lama pen, hua lama lim pen, tuate i sanggam Kawl lai-a cupin ci uh in ah, tuate, tua panin ah Lai Siangtho pawlkhat, tua sing ci ding hi a, lo kung ci ding hi a, tua cupinte pana mi masa thu um mite in ah Lai Siangtho hong atkhia uh hi ci-in ah Lai Siangtho kiciaptehna ah kipulak hi. Tua hi leh bangzah in ah Lai Siangtho kammal khat i khut sung tun ding baih lo a hiam cih i ngaihsutna sungah mu thei ding hi hang. Tua khit takteh Jew te in ah Lai Siangtho OT maw, Lai Siangtho lui pen pi 100 a sau, savun tawh a ki-at, tua takteh pi 18 a sau ahih keh a zai a, savun tawh hong bawl pha leuleu hi ci-in ah Lai Siangtho na na kipulak hi. In ah tua ciangciang pen hih tengah Sawltak a lian 8na ah Jerusalem pai ding a, Ethiopia, Ethiopia i cih pen tu laitak a ei dia ding Africa, i sanggam mivomte kiang pana ulianpi khat in ah Jerusalem ah sakol leng tawh hong pai a, Pasian bia nuam a hong paina Sawltak a lian 8na ah tua Ethiopia mivom mangpipa in ah, kumpipa in nasempa, tua pa in ah sakol leng tawh hong pai lai a, a sakol leng tung tawn bup ah Lai Siangtho sim hi a cih tua a Lai Siangtho pen tua lai-ah ei a ciatciatte hi lo in ah, hih zah a sau, pi 100 bang a sau, pi 18 bang a zaite pawl. Tua ahih manin a sakol leng dim ding hi ci-in kingaihsun ahi ve. Taitul tampi tak a gamlatna, van le lei a bawl Pasian a bia nuam lua in ah Jerusalem ah hong pai a, lampi tungah amah tuan nading sanga a Lai Siangtho bu koih nang pen buai zaw ding ahih tak cianga, tua Sawltak a lian 8na ah Philip tawh a kimu a hong kikhelpa i Lai Siangtho simte pawl pen tua zah a a gol a saute hi ci-in ah kiphawk hi. Tua a nihna cianga savun tung lai-at pen AD 1455 khawngah hong kipan in ah, hih banga savun tungah lai-at hong kipan uh hi ci. Hua banga zial uh. Tua ahih manin Pasian kammal khat ei kiang hong tun nading pen a hun huna hun tampi tak a na kipiakna le a haksat zia hih tengah mu hang. 1455 ciangin ah lai savun pana laidal ah damdama ki-update thei cih thu pen tangthu ciamtehte in a na ciaptehna hi. AD 1175, 405, tua pawl in ah lai-a ki-atkhiatna pen hong piangkhia cih pen amau i ciaptehna khat i lakpakna ci ni. 1600 pawl in ah khut tawh ki-at laibu, Lai Siangtho bu khat pen dollar 10000, ahih keh 20000 man ci mawk ahi ve. Tua hi leh dollar 20000 pen ei sum tu laitakin ah 7000 in a tuat lehang, teng 1400 bang a man ding hi mai ahi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho bu khat tua zah a manham ahih manin, Pasian i lungtang sunga om a geelna le Pasian i kammal khat pen mihingte tungah hong tun ding haksa mahmah cih thu hih tengah tangthu ah khui tuah hang. Tua ahih manin ah mi kim a dinga Lai Siangtho i sim ding haksa mahmah. Hong tun tungin zong koici sim ding cih kithei lo. Tua takteh Latin kampau mi kim in zong thei lo. Tua lai hong ki-atkhiat lai-a, a ki-at masa amau i Latin pau pen mi kim in a thei lo. Mi kim in tua lai tel zo lo. Tua takteh a Lai Siangtho mahmah zong kitel zo kim lo. Kuamah kim in sim zo lo. Tua hi takteh Lai Siangtho mimal khat tungah hong tun ding a haksa lua cih thu hih tengah phawk kha suak hang. Inah 1950 cianginah hih bang ahi a CD tawh ngaihkhiat theih nading, CD tawh kiku inah hong dinginah i ngaih theih nadinga tua zong tua huna hong kibawl. Tua khit takteh 1995 cianginah audio a hong kithoh leuleu, April kha ni 1 pawl inah cassette audio. Tua khat ciangah dollar 400 bang man. Inah tua audio te pen ei kiang zong hong tung man ei ve. I pawlpi sungah a Lai Siangtho a sim ding a haksa zaw deuh khanghamte kiangah tua audio, video tawh kibang i cia khawng pha. Tua pen en kihawm hi, i mission field te ah zong hawm inah, amau tua pen mek inah lai mu zo nawn lote inah a awng ngai inah simsakte pawl pen 1995 inah leitungah kihawmkhia zo cih tangthu hi. 1982 takteh Bible software kibawlkhia inah tua software tawh leitungah na tampi tak hong kisemkhia thei suak. Tuna hih i phone-te sungah Lai Siangtho bek hi nawn lo, software bekbek tawh na kikoih tai cianga bang ci ding hia? Hih bekbek i puak pen laibu sim zawh loh sal tampi tak tawh a vakvak tawh kibang ta mai hi ve. Tua ahih maninah tu laitaka hih software a kibawlto, Google bekbek a hong kibawlto Lai Siangtho dangte gen kei ni. Ei Lai Siangtho, ei Zo Lai Siangtho bekbek zong hon khat om ta. Tua pen a nai tektek a Pasian hehpihna tawh ei kiangah hong tunkhiatna hi. 2010 khit lamteh Kawl lai, Zo lai tawh Lai Siangtho hong kiteikhia cih pen i tangthu i omzia hi. Ei Kawl lai-a Jackson inah hong teikhiatsak a, 1815 paninah aman hong patkhiatsak suak hi. Jackson inah Lai Siangtho hong ngahkhiat nading Siapa Jackson i thu a simte a kap lo ki-om lo hi. Pasian in Lai Siangtho hong deihsak zia. Sianu inah lukham sungah selin siapa kiang va puak zel hi. Vai haksa mahmah ci ni. Kipaihsak zel. Thong sung i mawk ahih cianga siapa kibawlsia, Pasian thu hanga bawlsiatna tuamtuam a thuak ciang, hih a Lai Siangtho pen kihal a, kipai a, a van le a neihsate a kisuksiatsak det kei hang, hih Lai Siangtho pen na na om den kei. A hun huna hih ciang hong tunkhiat nadingin Pasian in a kiu a kawmah limtakin a kepna thu pen Jackson i tangthu i sim ciangin ei Kawl Lai Siangtho i neihkhiatna pen lamdang takinah mukhia suak hang. Inah hih sanah 1932 inah ei Lai Siangtho Thak pen kilakhia, kiteikhia ta. Ahi zong 15 inah i leh a tang tuamtuam maw, Lai Siangtho tang tuamtuamte kipat kinei hi ci. 1977 ciang ei Tedim Lai Siangtho kiman thei. 78 cianginah i sanggam Khalkha Lai Siangtho kiman, 91 teh Falam Lai Siangtho kiman thei hong suak hi. Hihte khempeuh pen hih ei naihuai sung vive a thupiang hi. Pasian hong hehpihna tawh ka telkhialh kei leh tunah ei Tedim pau bekbek tawh Lai Siangtho version pen nam 10 kim om mawk ahi ve. TDB, TB77, ZIV, tua takte, tua i puah kik pen Tua tak ciang i sanggam RC te a zong hong kithokhia tun, tua zong online a om. Ina Jesu kammal bekbek a sana a ki-at, Doctor Sian Za Khen maw, aman zong lekkhia. Tua le tunung deuh ina Doctor Pau Lian Mang, TBC pana i siapa ina NT khat zong lekkhia ina a kammal zatte hoih pek mai. Ina ei pau ina tuna version bu 10 kim, version 10 kim bang ei khut sungah hong tung ta ahih manin Pasian hehpihna lianpi i phat nang suak hi. Halleluiah. Lai Siangtho kammal pen nidang ina bangzah ina kideih a kilunggulh hiam cih leh a haksat mahmahna thu i theih kawmkalah tuna Pasian in eite khut sungah version tampi tak hong pia ta cih thu pen Topa tawh i lungdam koh ding khat ahi hi. Hih pen tunai-a leitung bup le ei Kawlgam a dinga Lai Siangtho kisepkhiat dan khat, ka letlan mi khempeuh kong kankhiat pak hi. Ina hih tengah leitungah tu laitakinah awn 8300 kipha hi, mihing pen. Paunam 7700 ci-inah Bible Society te na hong thohkhia uh. Ina Lai Siangtho pen nam 7795 bang kibawl khin ta. Lai Siangtho thak ahih leh bel 1815 nam kibawl khin ta. Tuate Lai Siangtho tang pen 1511 bang a tangtang a kibawl ta ci. A kileksa 4156, a vekpi a Lai Siangtho tawh kisai a, bang ai ta, a tang nengnengte a kipanin a kigawmkhia pen 444 bem bang hi ci-inah hong pulak khia uh hi. Ina ei gam sungah ahih leh mi pen tunung ina awn 60 val kipha hi. Tuna Sayan ei ah pen awn 50 le awn 5. Tua le ei pen mi kikiam suak hi. Paunam pen 200 ci-inah a kilakkhiatna zong om napi inah 151 ci-a a ciaptehna uh zong om hi. Bangbang zongin Lai Siangtho ahih leh paunam 50 tawh ei i gamah kiman khia ta cih thu pen i Lai Siangtho i gama omzia suak ahih maninah seh li suah seh khat, paunam seh thum bang i piak lai a kul ding suak ahih manin i gam bekbek ah seh li suah seh khat bek kiman pan suak ve paunam. Tua leh seh thum bang te inah amau pau ciatin nei nai lo suak ahih manin i gam bekbek ah i thunget ding zong tawmsan lo cih leh Lai Siangtho a kizelh nadinginah nakpi taka thasanna i thunget ding zong a thupi mahmah le Pasian i lungdang kisaina khat ahihna thu kipulak nuam suak hi hang. Mimal khat sim Topan a thakin hopih ciat ta hen. Tuna nuai-ah thu khat a enkhawm pak leng ut hang. Lai Siangtho pen Pasian humop ahi hi. Tua hi leh tuna ei bang Lai Siangtho bu 66 kizang. Bu 66 ahi lo a dang zong a zang om hi cin denin hong gen hi. Tua ahih manin bu 66 i zat teng pen Pasian humop hi ci-a kilena a kinuntakpih ahih manin humop cih koi bang hiam ci-in i lungngaih theih ding thupi. Laibu dang le Lai Siangtho kibang lo. Tua ahih maninah i sanggam saklamte banginah Pasian a zahtak mahmah i sanggam saklamte in laibu dangdangte le Lai Siangtho zong a koihna kikimsak lo hi. Mikang gam ka va zinna, an ka nekna mun thumah Lai Siangtho le laibu dangdangte a koihna a kikimsak lo mun thum a mu hi. Tua pen amau i Pasian kammal amau a pomzia uh in a koih ni. Lai Siangtho le laibu kibang het lo cih pen i ngaihsutna sungah i koihsa hi ta leh tuni i thak ngaihsut ding ut hi hang. Humop cih tawh kisai i vekin Lai Siangtho simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Pasian in ama humopna tawh hong piak Lai Siangtho a om khempeuh in Pasian mi in kicinga a hoihna a pawlpawlte a sep theih nadinga a kigingkhol mi a suah nadingin thuhilh ding, mawhna lah ding, diktat nading, thuhilh ding le thuman thutak hilh nadingin thupha a bawl hi. Hih pen TB 77 hi. Ei a TDB tawh sim leng tawmkhat telnop zaw deuh ding suak hi. Bang bai zongin Pasian i humop Lai Siangtho ahih manin a ci, a om khempeuh, hih Lai Siangtho sunga a om khempeuh Pasian i humop hi. Tua ahih manin ah Pasian mite, thu um mite mipi cingsuak a, na hoih nam khempeuh a bawl theih nading uh le a sep theih nadingun a kigingkholsa, a siamkholsate a suah nading uh a kipattah nang, kihilh nang, kipuah nadingin a thupi pen Lai Siangtho ahi hi ci. Tua ahih manin ei Tuiphum pawlpite, leitung bup ah Tuiphum pawlpite in ah Baptist principle guk nei in ah, tuate lakah nambat khatna, zuih ding, man ding, thuneihna sang penpen in ah Lai Siangtho ahi hi ci pah uh hi. Hih Lai Siangtho pen a kibawltawm, khuahun tawh a kituah loh ciangah a kilaih zelzel thukhunte tawh kibang ngiat lo. Ahih manin Pasian i humop ci-in na na pulak hi. Laibu dangte Pasian humop lo. Hih Lai Siangtho bek mah Pasian humop. Tua ahih manin Lai Siangtho bek mah in ah Pasian mai, mite mai-ah na hoih tampi tak a sem a bawl thei dingin ah eite hong puah thei ahihna thu tuni lungngai hang. Humop cih kammal tawh kisai in ah hih tengah thu khat enkhawm pak ni. I sanggam Greek te in ah hih humop cih kammal pen amau Theopneustos ci-in ah, Theo cih pen Pasian, muam, ahih kei mut, ahih kei leh husang. Pasian in muam, mut, ahih kei leh husang, tua pen inspired, humopna cih a Greek in ah tua bangin a pulak hi ci. Mi kim khat bangin a zat hi lo. Milim khat bangin a zat hi lo. A cihnopna ah Pasian in Lai Siangtho a ki-at ciangin, Pasian humop Lai Siangtho a cihte a at pen mi hi a, a makaih pen Kha Siangtho hi in ah, tua takteh hong piangkhia Lai Siangtho pen Pasian in a lahnop a kammalte ci-in ah kiciamteh. Tua hi leh hih tengah humop a cih takteh a at pen kua ci ta? Mi in ah at a, tua mi pen Pasian zat hi a, tua Pasian in tua mite a zat ciang milim khat bangin a zat hi lo a cihte a deihna bang hiam cih leh, gentehna in setyoh khat pen tua AI ma a setyoh, IT ciangciangah i setyohte pen control lel uh ai ve. Diang o a cih kei buang le tua setyoh diang thei lo. Tu o a cih kei buang le tua setyoh hi in ah a tut ding a dian ding hunte man thei khol lo. Ahi zong tun AI hun leuleu ah setyohte pen amau mahmah in ah khentat thei ci. Tua ahih manin ah kibang nawn lo. Ahih takteh dena milim khat bangin Pasian in ah lai-atte pen milim khat dana bangmah a tang thei lo, bangmah khuaphawk thei lo, bangmah a thei lo dana bawlcip inah, tua takteh Topan a at tua dan hi lo hi ci. Amau zia le tong sungah Pasian in guanin makaih hi. Gentehna inah Pasian inah amau zia le tong a cih takteh tun lai-atte en lehang, Lai Siangtho atte a thak bang en pak ni. Lai Siangtho thak sungah tuucingten zong lai-at, doctor ten zong at, Doctor Luka, Luka bang pen Doctor Luka i at hi. Tua ahih manin Luka lai-atte pen a tiseih ding inah sau ding hi. Luka i lai-at Topa Jesu thu khawng sau taka, tiseih taka aman at hi. Amah mipil hi. Tua ahih manin Kha Siangtho inah amah a makaih ciang, ama zia, ama tong cih takteh a pilna sungah Topa Kha Siangtho inah pilna guan hi, ama i dan guan hi. Gentehna inah tui luang tungah ciangkang khat khia lehang, ciangkang inah tua tui makaih ding ahi a, tua tui luang in ciangkang makaih ding ahi a. Tua mah banginah Doctor Luka pen ama hihna sungah lai zong siam, lai-at zong siam, tua takteh thu le la khempeuh zong amah khui tuah dan, tua amah i zia le tong khat bek amah om ta. Tua a om sungah Kha Siangtho inah Pasian in a deih kammalte ama sungah guang hi ci. Milim khat banga mihai khat suah a, a at hi loin ama zia sungah Pasian i deih kammalte guangin Kha Siangtho makaih hi ci. Tun Maku bang i atte pen tom mahmah hi ve. Tua ahih manin amau i zia sung mah ah Kha Siangtho inah guangin at hi ci. Gentehna inah hih teng a humopna i cih pen a kibuai den kei thu khat hi. Ballpen le a atpa na khen pak leuteh. Ballpen. Hih pen ballpen. Kei pen a atpa. Ballpen a tuam, a atpa a tuam. A tuam takin na khen leucin. Ballpen tawh lai a ki-at theih hanga, a ballpen in amah le amah in lai at thei lo ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Amah le amah in lai at thei lo. Tua hi takteh lai atpa inah amah i lungsim a om teng a at tak ciang a ballpen tui zang ding. Ahi zongin a ballpen sungah tui a om hang a ballpen in amah le amah ki-at thei lo. Ahi takteh lai atpa inah a ballpen lena, a ballpen sunga om a tui a san ahih leh san, a vom ahih leh a vom, a kang ahih leh a kang, tuate zanga ballpen len inah a at bangin ci. Lai atpa in zong ballpen lena at banga Pasian Kha Siangtho inah Pasian i mite lamlak, tuam, lamlak, makaih in Pasian in leitungah hong lahnop a kammal teng amau sungah guangin ah tawnsak hi ci. Tua ahih manin ah mihing i cih pen a atte hi a, tua pen Pasian vanzat a bawlpente uh hi. A makaih le a hilh le amah a luanmu pen Kha Siangtho hi a, tuate nih kigawm a, tuni i muh Lai Siangtho pen Pasian in eite hong lahnop a kammal kici hi ci. Tomkhat cilik khat a sauzaw deuhin i tel dingin ah, humopna a kicih ciangin ah, lai-atte ngaihsutna hoih teng Topa'n thupha piaksak cihna hi lo. Lai-atte ngaihsutna tawh na khempeuh a ki-at hi lo cihna. Lai a atte'n a mangmuhna teng hong atkhiat pen Topa in ah kipsakin vangliatna guan, tua bang zong hi lo. Lai-atte le Pasian kigawmin hong atkhiat uh cih zong hi lo. Tua hi leh lai-atte a lang, Pasian a lang tua bang hi lo. A omsa teng thaksuaksak cih dan zong hi lo. Hih humopna a kici pen Pasian mahmah in makaih. Kawl lai tawh en leng ciciat kuat ke. Amau khutbel a kizang hi mah. Amau ngaihsutna, misi dana kikoih lo. Hih ngaihsutnate sung mah a kiluangsak hi ta leh a ngaihsut ding Topa in ah guan hi. Tui in a taih ciangkang pen tui luanna lamlam mah ah pai ahih mah bangin Kha Siangtho in ah tua lai-a lai-at dingah a zat mi 40 valte Kha Siangtho makaihkaihna nuai amau gamtang uh hi cihna hi. Pasian i humop i cih tua hi ci. Pasian teel Lai Siangtho a atte Kha Siangtho mahmah in a tuamcip. Tua takte uk, tua ciang makaihin amaute tungtawnin Pasian kammalte mantakin a atkhiasak hi ci. Lai-atte in Pasian geelna bangin Kha Siangtho makaihna nuai pan mihing kampau kammal lubada zaga ei amau namciat i pau tawh amau, Kha Siangtho makaihna nuai panin hong atkhia uh hi ci. Peter laikhak nihna a lian 1 neu 21, 22na ah tua kammal pen koi bangin hong gen a hiam cih leh, koi maw le i vekin a simkhawm pak ding ni a, khat, nih, thum. Na phawk ding uh a thupi mahmah khat in Lai Siangtho sungah om thu genkholhnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in a deih manin mailam thugenkholh theihna a kingah hi lo a, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen ahi zaw hi ci. Tua ahih manin Lai Siangtho pen hong atkhia mi 40te mun kibang lo, a minam zong kibang lo, a level uh zong kibang lo, kikum ngei lo. Khatvei bek kikum khawmin ei tengin at ni ci bang om lo. Amau omna mun a kibang lo, amau omna ciat panin a minam zong kibang lo, a level uh zong kibang lo, a nasep uh zong kibang peuhmah lo. Mi 40te in ah hih Lai Siangtho bu 66 hong atkhiat pen, tua bu 66 i a lahnop pen kibang mawk, a gennop uh pen kibang mawk, a kawknop uh pen a veka kibang, kikum khawma lai-at uh hi lo. Tua hileh amaute kikum lopi-a bang a cih leh kitukalh peuhmah lo a, kawk khat nei ciat thei uh hiam cih leh, hih tengah gen dai ve. Lai Siangtho sunga om thute pen ko a lu a liau a nep paw dih mah ho. A atte in ah amau ut dandan a a at hi zenzen lo hi ci. Mihing i ngaihsut tawmna tawh zong a piang hi lo hi ci. Pasian mi siangthote tungah Pasian Kha Siangtho in taihtu in, Topa Kha Siangtho in ah amaute hilh, amaute gen, amaute lakin ah tua panin ah hong piangkhia ahih manin a atte idea hi khin lo. Pasian Kha in ah amau sungah a guat bangbang ah hong atkhiat uh ahih manin ah tua pen Kha Siangtho humop kici hi ci. Samuel nihna 23 neu 2na ah, Topa Kha Siangtho in kei tungtawnin thu hong gen a, ka kam sungah ama thute om hi ci. Tua ahih manin Pasian mite in Lai Siangtho hong at uh tak ciang Kha Siangtho in ah amau sungah theisak, amau sungah telsak, amau sungah guang ahih manin a theih uh Pasian guan teng amau hong atkhia uh ahih manin ah Tua pen humopna kici hi ci. Topan mimal khat sim a thakin a hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Pasian aw za-in atkhia uh hi. Kha Siangtho sathau nilhna tawh lamlahna ngahin hong atkhiat uh hi ci-in Korin masa lian 2 a neu 13na ah gen hi. Hih kammal a gen ciangin a ci tengah a gen khat pen Pasian teel mite tungtawnin hong at uh a muzin pen thupi mahmah i ci hi ve. Tua a muzin pen amau a at lian vuah hong atkhiat uh pen Pasian kiang panin a ngah sitset uh ahi hi ci. Bang hang muzin cih kammal zang hiam cih leh tua muzin pana pau nam tuamtuam tawh kilek toto, kilek toto, kilek toto ahih cianga tuni bang hiam, mipi tawh i kimuh pen Nipi ni bek hi mai. Ahi zong pawlpi sungah kal khat bup biakinn awng lo hi. Tua ahih manin ei thunget kinei den ahih manin hih tengah siate in ah thunget makaih a hong pai thei mi siangthote tawh Pasian kammal a thuk zaw in kikum den kei hi hang. Tua ahih manin hih tengah muzin i cih takteh tua version sungah tua a gen pen hih version sungah tua ci hi ci-a bang hanga kihilh cian kul a hiam cih leh a muzin hi nawn lo ahih ciang tuate pen. Tua ahih mana hua hun lai-a Topa Pasian in a piak ngiat tua muzin pen thupi ahihna thu a gen nuam pak hi hang. Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Hih tengah Korin masa lian 2 neu 13na ah bang a hiam cih leh kote in ah ဘုရားသခင် ပေးတော်မူသော အရာတို့ကို ငါတို့သည် လူ့ပညာကို အမှီပြု၍ နားလည်သော ဘာသာစကားနှင့် မဟော။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်သည် ဝိညာဉ်နှင့် စပ်ဆိုင်သော အရာကို ဝိညာဉ်စကားအားဖြင့် ဖွင့်ပြ၍ ပဲ့ပြင်တော်မူသော စကားနှင့် အညီ ငါတို့ ဟောကြ၏။ Ei a sungah pen thu ka hong gen uh ciangin mihingte hong hilh pilna kamte a zang ka hi kei uh hi ci. Paul in hih tengah ko thu ka gen kong hilhte uh, lai kong atte uh pen mihing pilnate zanga a ki-at hi lo hi ci. Kha Siangtho a nei mite tungah kha tawh kisai thu a gen uh ciangin Kha Siangtho in ah a hong hilh kammalte zangin a gen kei uh hi. Kha Siangtho in ah a hilh bang amaute in ah hong pulak uh hi ci. Tua pen humopna kici hi. Mipil mahmah khat i ngaihsutna teng hong ki-atkhia hi het lo ahihna a gen hi hang. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Lai dangdangte tawh kibang ngei lo hi Lai Siangtho pen. Tua ahih manin laibu sal, bu 5000 na koihna laibu ah tua laibu teng sim lecin bahuhtuhta ngah ding hi teh. Ahi zong nang hong khel ngei lo ding hi. Nang hong khel ngei lo ding hi. Pasian i dan tel zo lo ding hi teh. Ahi zong Lai Siangtho na sim leh nang hong khel ding a, na kim na pamte zong khel ding hi. Pasian i aw na za ding a, Pasian i lampi mante tel ding hi teh. Tua ahih manin Lai Siangtho pen mihing at hi lo ahih manin, en vo hiah, a hun hunin update kul lo hi lian. Tun Lai Siangtho hong pian zawh kum tul tampi hi ta hi. Lai Siangtho update tuni ciang dong kul lo hi. Leitungah thupiangsa le a piang lai ding pen koici bangah kikan ei hiam cih leh tun Lai Siangtho bek mah tawh hong piang lai ding nate mipilte in a ngak khikhe a kan uh hi bek hi. Lai Siangtho pen mihing at hi zen peuhmah leh update kul mang ding hi. A thugente, a thugentehnate pen date out den kei ding ahih manin update kul ding hi. Lai Siangtho tuni ciang dong update kul lo hi. A atten zong telkim zo lo Lai Siangtho pen. At at uh hangah tel zo vet lo at uh. Tel lo a bang hang at, a telpa in ah amau sungah guangin a atsak ahih ciangah Amau hun lo a thute zong atsak hi ci. Tu laitakah amau hun lo, amau ma-a kum 2000 lai-a thu khawngte ki-at hi mawk in ah, tua lai-a video photo, bang ei a, file cih khawngte lem theih ding om vel lo. Hi ta leh amau mai-a kum 1000 val thute nangawn zong samzang cia nangawn luai lo a, a theisak mawk ahi ve. Pasian Kha Siangtho i at hi ngiat Lai Siangtho pen. A pian ma hunte uh leh a om nawn lo, a sih khit ciang ding uh a hunte nangawn zong at mawk uh hi ci. Kha gam sung thute lakin, kha gam i cihte taksa khuak tawh kithei nawn lo. Taksa mit tawh a kimu zo lo. Kha gama thute muh theih dinga lak hi a. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a kici pen laibu maimai khat tawh teh ngam ding zong hi lo, teh kak ding zong hi lo. I inn sungah thu um mite in ah na zap mun pen le thupi na sak pen le na nuntakna dingin a lo thei lo pena na koih laibu koi pen hiam cih hong kidong leh, tua pen thu um mite in ah decision man i neih ding thupi hi. Laibu tampi nei a, Lai Siangtho nei lo innkuan Pasian mai-ah etlawm lo hi. Lai dang sim, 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 sim a, Lai Siangtho sim ngei lo tapidaw Pasian mainuai-ah etlawm lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho peuhmah mihingte i khuak pana hong phulkhia hi lo ahih manin tuni ciang dong Lai Siangtho update kul lo. Teihpan a manlang mahmah, teihpan kaba nangawn in ah Lai Siangtho delhdelh a tu dong pha zo nai lo hi ve. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah ni. Topan mimal khat sim ngopih ciat ta hen. Amen. Hih tengah Lai Siangtho, okay. Hih bang a nuak zelte maw, i tate a pilna uh kilang pan ahi ve. Bawl mengmeng ziau din suak ziau lel ahi ve. Tua hi leh en vawh leh a lamdanna thu tampite lakah tom khat en ni. Dena i sim om mah bangin amau pian ma thute nangawn ki-at ta. Ama sih khit cianga dingte nangawn at, a sih ding ni, a sihna mun ding khawng uh zong at khol. Tua ahih manin mihing khuak kisang hi lo cih pen i tel nadingin ah, Adam pen BC 4004 in ah piang hi ci-in ah kiciamteh hi. Moses pen 1527 BC a piang hi. Adam le Moses kikal ah kum bangzah kihal hiam cih leh kum 2477 kihal hi. Tuni-in Adam i hun, kum 3000 kim a gamla khinsa thu pen Pasian in Moses atsak hi ve. Tawmvei ngaihsut pak sin vua leh, tuma kum 3000 lai cih thadah, tununga 2025 kuma January kha pana tuni ciang dong pawlpi nasepna khempeuh teng zong koih phot vo. Meeting minute teng nangawn zong en kik lehang tel lo tam lo ta. Kum khat i meeting minute-te zong i tel loh tam lo mahmah ahih leh, Moses in ah ama pian ma kum 3000 kima thute Pasian makaih loin bangci piang thei mawk ding? Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah Adam pen 3074 BC a si hi ci. Tua ahih man kum 930 mah a nungta suak Adam pen. Tua hi leh Moses in ah a lai-at ziate hih tengah en pak leng. Moses in ah a sih ma, a sihna, amah si nai lo. Ahi zongin amah bang hun a si ding, koi mun a si ding, tua takte a luangte kikoici bawl ding cihte Thuhilhkikna 34na at mang khin ta. Amah si nai lo. Isaiah in ah Pasian lah teng hong at ta. Tun ei kia ei khang tung nai lo. Kum 1000 manna, tuuno le sahang a kimawlnate, humpi nangawn in ah, lopa a neknate, mihingte i kum pen kum singkung nuntak banga kum tul tul nuntak kik hun a kici, tua hong tung ding, rapture khit cianga gimna kum 7 khitte hong tung ding, kum 1000 manna ah Isaiah Topan va paipih ta. Va paipih ahih manin tua kha gam sungah aman va mu a, va lawng a, va tel ahih cianga tua teng khempeuh aman hong atkhia. Paul in ah Pasian lah teng atkhia. Tu laitaka Paradise i cih, mi siangtho, a sisa mi siangthote omna mun, vantung mite in Pasian a phatna mun uh koi teng a hiam cih, nisuah nitumna, tuilu tuitaw koi san hiam cih pen Lai Siangtho in tihtih ciatciat tak a at mawk hi. Tua ahih manin ei thu-um mite in ah kha gam sung i muh theih loh hang, tu laitakin ah Topa tokhom koi ah om a, mi siangthote, a sisa mi siangthote kha koi ah tawlnga uh a, Pasian in ah koi bang dan in ah panmun la hiam cih pen i mit, physical, ci le sa mit tawh i theih loh hang, ama i mun lakna pen nisuah nitumna, tuilu tuitaw koi ah om cih pen a vek a at sisen. Tua hi takteh John in zong a Pasian lah teng aman na at. Hong tung ding van thak le lei thakte, Jerusalem khuapi thak dingte, aman va mu ta, va lawng ta, kongkhak 12 tungah kikoih ding suang manpha nam bangzahte a kala a kipan, tua takteh tua khuapi bangzah a zai, bang dawl bangzah pha, bang tan sang a vek a aman va mu. Tua ahih manin Lai Siangtho i cih pen mihing i pilna kizanga ki-at hi lo. Tua ahih manin Topa Pasian i humopna a kicih ciang, Topa kiang pana hong pai, Topa kiang pana hong tung thute muh theih lawn theih dingin Pasian in mite zangin a hong piakkhiat ahih mana Lai Siangtho pen humop, Pasian humop kici hi ci. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen Pasian i kammal ahih manin laibu mawkmawk dan hi lo ahih ciang, a gen khempeuh tangtung ta, tangtung laitak, hong tangtung lai ding, hih teng tawh Lai Siangtho a tai ahi hi. Vai tampi takte lakah hih tengah Kawl lai tawh hong at dingin ah, i phawk theih dingin ah maw, hih tengah a tangtungsa teng kong lahpakna. Topa Jesu nungak siangtho sung panin piang ding hi cih pen Isaiah 7na a gen, Mate a lian 1na tangtung hi. Hih kikalah kum 500 val kihal hi. Topa Jesu Bethlehem khua suak ding cih pen Maikha a lian 5na a na gen khol pen Mate a lian 2na ah tangtung hi. Kum 500 kim kihal hi. Jesu Jerusalem ah lano tuangin ah hong pai ding cih pen Zekhariah 9na gen khol a, Mate 21na tangtung hi. Topa Jesu pen Pasian leitungah mawhnei mite gum ding pa ahih manin mawhnei cih paulap a tungah om theih loh nadingin ah, amah pen numei suan hi ding hi cih Piancil a lian 3na ah gen a, Mate Lai Siangtho sung tangtung hi. kum 5000 val kihal hi. Lai Siangtho in a gen khempeuh tangtung diudeu hi. Topa Jesu singlamteh tungah kithat ding hi. A genkholh khempeuh tangtung hi. A puante kisuahsak ding a, gatang hawm in ah me kisawksak ding uh hi. Late 22na, a neu 18na genkhol uh a, John a lian 19na tangtung hi. Jesu a sih ciangin a guh khat beek kitan lo ding cih Late 34na ah gen a, John 19na ah Jesu guh kitan vet lo in ah nai 3 sa ma in ah Topa Jesu si ta hi. Topa Jesu a sih khit teh han hoih mahmah sungah kivui ding hi ci Isaiah 53 in genkhol a, Mate 27na ah tangtung hi. Jesu a sihna panin thokik ding hi cih zong genkhol hi. Late 16 in, Mate 28na tua tangtung hi. Lungdamna thu minam khempeuhte kiangah kigen ding hi ci-in Mate 24na ah kigen a, Sawltak a lian 1 panin tangtun hong kipan hi. Israel mite Egypt ah saltang ding uh a, kum 400, Piancil 15na a genkhol hi. Paikhiatna 12na tangtung hi. Babylon ah Israel mite kum 70 sal suak ding cih zong Jeremiah 25na genkhol hi. Na khempeuh tangtung hi. Topa Jesu han ah kivui ding a, mihau mahmah khat i han ah kivui ding hi ci a, hih tengah a genkholh pen, Isaiah 53na ah a genkholh pen mihau mahmah pa han ah kivui petmah hi. Hihte a kigen lai-in Jesu leitungah hong pai nai lo hi. Jesu hong pai ding cih zong kuamah khuak ah om nai lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho pen mihing i at hi lo ahih manin Pasian i humop ahih ciang, hih zah a Topa Pasian i pilna a kinbawl thu-um mite bang hang hai mawk ding hiam? Late 119, tang 90 panin i sim ciangin, na thu ka sim a, na thu in ah ka siate sangin hong pilsak zaw hi. Na thu in ah khanghamte sangin kei thu hong theisak zaw hi ci. Tuni nang mai-ah sin tampite sangin na pil zawk nop a, nang sangah experience a nei zawte sangin a kician zaw thu na tel nop leh Lai Siangtho sim ding hi teh. Hih tengah a tangtung khinsate den ah kong gen hi. A tangtung toto laite hong gen pak ing. Iran-te i a thuak ding, Jeremiah 49na khatvei hih tengah limtakin, thu-um mite hong simpih ka hih ciang tuni simpih nawn lo ding. BC 589 in kamsangpa tungtawnin Iran-te thuak dingte Topan gen a, AD 2026 tu kum in ah kum 2000 a val ciang tangtung hi. Tuna America ten i sanggam Iran te i phualpi a nasia mahmah phualpi guk suksiatsak ta hi. Hih Jeremiah in a genna ah Iran ka susia ding a, bangmah nei nawn lo suak ding uh hi ci. Leitungah kimuang mahmah, hau mahmah zinan ta theite uh hi. Tuna zinan bang khatna teng zong kikap ta, nuclear bawlna teng zong kikap ta, khatvei deuh mah in a makaipa kumpite uh inn zong kikap khapsak ta, phualpi guk kikap ta. Lai Siangtho a genna ah pen zawng ding, zawng ding. Ahi zongin ka kumpi tokhom amaute tungah ka nga ding a, tua ciangin a ngei ka bangsak kik ding hi ci. Tua ahih manin Iran ah thu-um mite kibawlsia a, tapidawte a kithahna phualpi hi a, nakpi takin thu-um mite kigawtna mun hi. Tunungin zong khatvei hong la keng in ah, amau kiangah nungak khat in ah Lai Siangtho a hawmna tawh tidan pia pah uh hi. Mawhna bawl hi lo, Lai Siangtho a hawm bekbek tawh that lum. I san ah tu laitakah latest news hi. Hih pen North Korea kumpipa hi. Amaute, Russia, Sen le Iran te tawh amau pen, bang ahi a, pawlkhat uh hi. A kianga pen naupangno kum 3 gual naupangno khat hi. Kum 2 gual, 2 years old naupangno khat hi. A khantawn thong a koih mawk hi kumpipa. Bang mawhna nei hiam cih leh, a inn sungah Lai Siangtho om, tua Lai Siangtho naupang in tawi. Tua laitakah mu. Tua ahih manin Lai Siangtho pen tidan piak zawh nadingin leitung mite in mu ahih leh, sih zawh nadingin kimu thei ahih leh, Topa Pasian in Lai Siangtho pen nuntak zawh nadinga nang muh lo ding ahi ve. Zawn nadinga mitmialte in mu ahih leh, hih Lai Siangtho in nang hong hausak zo lo ding ahi ve. Halleluiah. Tu laitakah leitungah Pasian i a zat mahmah Kenneth Copeland in ah, a pa zong pastor hi. Na khempeuh ahi ding dana tazo kisa lo, a pa tazo sa lo hi. Tazo cihte, thu-um mite limtakin ah huh zo sa lo hi. Tua ahih manin a pa bangci huh ding hiam ci-a ngaihsunsun in sipuai zong hi, sum zong in ah amah kithawi hi. A pa nasep a huh nuam lua hi. A pa na vision te nangawn sum nei lo ahih cianga run thei lo. Tua pen na lainat lua ahih manin ah kum 4 sum zong bangmah ngah lo. Extend leuleu, zong toto, ngah tuan lo. Tua ahih manin ah a hanciam tawp theih teng a hanciam a kilamdanna a om loh ciang hih bangin hong khensat hi. Lai Siangtho sang kah leng zong kum 4 kah leng BTh ngah ding. Sum ka zon kum 4 in ah ka ngaihsut bang piang thei lo. Tua ahih leh buai BTh ka ngah sangin kum 4 Lai Siangtho tawh lumkhawm, thokhawm, pum khat sa khat suakkhawm ning in ah, hih thu sungah om Pasian i humopna, i vangliatna taktak pen sin ning, ciam ning, zek ning ci-in Lai Siangtho sim cihtakah sim dingin khentat hi ci. Lai Siangtho sang kah a, kah a, sang kah a, a va pai ding namte hi lo. Ama khensat pen a Lai Siangtho ngiat sim ding. Kum 4 sung koi mahmah pai lo, naseppi a nei. Lai Siangtho sim cihtaka sim. Sang kah leng BTh ngah ding. Hih Lai Siangtho tawh ka hun pia leng, hih hun sungin ah Pasian in kei bang pia ding hiam? Kilamdanna khat teitei ka nuntakna sungah piang ding hi ci. A sim leh kum 3 a sim man ma a, a sungah kuama kiang pan a ngah zawh loh upna laigil hon khat hong tung mawk hi ci. Mi gen tawh zong a kimu thei lo Jesu ama kiang hong hawh ta. Topa Jesu mu thei ta. Face to face a kiho thei ta maw. Tua takteh hau zo dam zo ci. Singlamteh tua Jesu man piaksate a man hong tel hi. Tua hong tel takteh Lai Siangtho sung pana a ngah ama i upna ahih manin tua thu pulak hong kipan hi. Jesu hangin mavang daupai a ci theipa ka hi hi ci-in sungtum den kei, pusuak den kei a, biakinn a pai leh zong tua bekbek pau in ah, tua lo peuhmah pau lo ci. A siapan sumpi ap dinga a sawl le zong tua a ci kawmkawm a pai inah sumpi ap ma khatvei awngin ap khit takte awngin tuak ci. A tawpnate a lawmte le a pawlpi sunga om naseppihte bangin cimtak liangtai ci. Hau zo, dam zo, mavang zo, gual zo zo ci den kei ei cianga min ciamteh inah hau zo pa, hau zo pa ci hi ci. Amah biakinn hong tun nak le mite khat le khat kisiksim uh a zahpih uh hi ci. Tuna America Pasian nasem, leitung Pasian nasemte lakah mihau penpa suak mawk hi. Vanleng bekbek 30 mi pia ta. Mawtaw khawng genna vet om lo. Ta inn khawng genna vet om lo. Ama kupai a vanleng tual nei, vanleng service nei maw? Bang Pasian koici khantohsak a lam tam lua, tuate lakah khat gen leng. Aman huang neu khat nei. A huang zong a puah hi lo, a van hi lo. Hih tenga Lai Siangtho kammal sung pana a ngah upna pen nuntakpih nisima gen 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 pawlaklak inah puan banga silhin an banga nene in. Nikhat company te hong pai inah, Khup Len aw, na huang sungah namgim om ahih manin na thukim le to ni inah sep le bawl khempeuh le bei le sap khempeuh ko sin ungin nang tawh kihawm ni ci. Ko hong to nung inah kihawm ni ci. Amah zong thu ngen phot ning ci hi ciat lel hi. Tua tak cianga to vuau le cin letmat a thu lian a man khit beka million million a ama kianga sum hong tung tai. Pasian in a man sum va zong hi lo in sum in amah hong zong tai. A muhkhiat pen Pasian kammal sung pan a mu ahi. Tu laitaka hih naupang no kum 2 pha pen khantawn thong ah a kumpipan koih hi. Lai Siangtho a tawi man hi ta zen hi. Tua ahih manin bangzah inah manpha a thupi hiam cih a hih sanah hong musak ahihna thu hong genpak ka hi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Iran te vai tu laitakin tang tungtung hi. Tu laitakah piangpiang ahi hi. Tua khit takteh leitung beem hi cih pen Isaiah 40na ah a na gensa hi a, ahi zongin BC 700. Hih Isaiah Lai Siangtho pen mite i sim theih dinga hong tun pen BC 700 kim a hong tung hi. Ahi zong leitungah mipil mahmah pa inah BC 500 ciangin leitung beem hi cih aman hong pulak khia pan ahih manin i mangngilh loh ding thu ah mipil mahmahte nangawn inah leitung a tel ma pek vua leitung kikoici bawl cih Pasian in gen khin ta hi. Topan hopih ciat ta hen. Hih tengah Christopher Columbus inah leitung pek hi, leitung beem lo hi a pek hi ci a tangko pen amah hi. Amah mahmah in tuipi tawh leitung hong kimvel ciangin 1492 kum ciangin ah leitung pek kei inah beem taktak hi ci amah mah in teci pang hi. Mipilte in leitung pek a leitung zawl hi. Ci-in tangko ngei uh hi. Pasian mite inah Lai Siangtho inah leitung beem a zawl lo hi ci hi ci-in a gen uh ciang tua Pasian mite that ngei uh hi. Leitung pilna mai-ah a tai den kei pen Pasian kammal hi. Bang hiam cihleh Pasian i humop Topa at ahih man hi. Job 26 neu 7na ah leitung pen beem bek hi loin hih bangin ah space, hih awng thawlpi sungah hih bangin leitung om a, a dom om lo, a kai om lo in ah, a khai om lo in ah, awngthawlpi tunga leitung pen hih bangin om hi cih Lai Siangtho in a gen zawh sawt mahmah ta. Mipilte na muh uh sawt nai lo. Tua ahih manin Lai Siangtho pen science mai-ah a tai teuteu ahihna thu. Tua hi leh Abraham Lincoln in Pasian in leitung mite tung hong piak a lian penpen letsong Lai Siangtho hi ci. Sim cihtakin simin a kumpi sepna ah Lai Siangtho bek siksanin a gam makaih hi. Tuni ciang dong 47 vei bang kumpite a kilaih hang Abraham Lincoln a phazaw om lo ci-in gam mite a netta rain gen hi. Lai Siangtho simin nuntakpih ahih manin a gam sung uah sila le to om a, ama mipih mikangte in tuipi gal kanin mivomte ganhing matin man a, alu maipuang umpawng zuakin ah zuak uh hi. Lai Siangtho a simsim pah ahih manin Topan deih lo ahih lam Abraham in nak tel lua ahih manin American kumpi Abraham Lincoln in ah Pasian i deih lo i gam in ah zang lo ding ci-in sila le to a bei nadingin hanciam a, ama nasepna tungtawnin ah hong bei hitaleh a mipihte in ah heh lua ahih ciangin tua mah tawh amah that uh hi. Leitungah a mang thei lo ding le na lianpite Pasian lungtang kisaina tawh kituak a sem zo i cihte Lai Siangtho len kipah a nungtate uh ahi. American kumpipa masapa in zong Lai Siangtho bek lenin America thukhun nangawn Lai Siangtho en ciatciat a hong bawl uh ahi hi. Tua ahih manin In God We Trust, American sum dollar tungah eite in Pasian bek mah i bel hi, i muang hi. Sum tungah Pasian min a tuangsak leitung bup amaute bek om uh hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i gen thute letsih tu laitak mahmah in ah tangtung ngelhngelh ahihna thu kong pulak a, Mangmuhna 13na ah sapi nambat 666 cih thu nakpi takin genkhol. Tua pen leitungah mipilte in ah nakpi takin a tuat kei uh ahi hi. Tua hileh na khempeuh sapi nambat in uk ding a, tua nambat a tal vuah, a ban vuah, tua kibelh ding a, tua a nei lote in ah van zuak thei lo, van lei thei lo ding hi ci-in Lai Siangtho in ah tomkim cingin gen hi. Tuni ciang dong hih bek in ah leitung luan mu ta hi. Tua pen napi, sapi nambat ding hi. Hih tengah leitung khangto cih i lahpak nading pen computer hi. Computer hi ta hi. Gam khangtote kiangah computer bek mah kizang ta ahih manin America pen state 50, Texas state bekbek pen ei Kawlgam bup sang gol zaw hi. Gam lian mahmah 50 kigawm a a ding gam khat pen America hi. Tua ahih manin Texas state mun khat pana nang na sem in ah, tua na nasepna pana na lungkim lo heh na hih takteh nang nuakta hi teh. Nuakta in tua Texas state tawh a kigamla mahmah Columbus sei-ah va pai vingveng in, tua tengah sai mun khatah nasep ding siau in interview va bawl hi teh. America gam bup koikoi ah na pai zong ngah nawn lo ding hi. Kingah nawn lo. Sai mun khatah min a siat nak leh gam bup ah kingah nawn lo. Bang hang hiam cih leh computer sanit bek kizang. Nang i IC tungah na pusuah a, ahih kei leh tua sahi thukhun khat mang lo a na om leh, ei Kawlgam dan a kita thei lo. Ei a mawk bel inn tungah sai khat ah sem in, a heh suak ahih ciangin nuak ta in ah, a inn nuaite sai a lut cih pen ei a om ziauziau thei. Hua tengah pen ngah lo. Nang i IC nambat tungah, hih tengah na manager te lai at tai. Hih tengah mawng ngapih pen sahi thukhun nai tua zah a tung ding a kici pen tung ngei lo hi. Manager pa i sawlte zong awlmawh lo in mang ngei lo hi. Mipite zong tawh kizopna ah sahi ngeinate zui lo hi. Tua teng man na at ziau. Na IC card bel nang sungah om hi. Ahi zonga tu laitak leitung khempeuh ah tuni van i neihsa khempeuh zong Google ah kikoih mang khin hi tai. Huih lakah kikoih ta. Inn sungah i lai thupi khempeuh huih lakah kikoih ta. Tua ahih mana leitung mun khempeuh ah i tuntunna pana huih lakah i koihsa khempeuh i tuntunna munah a kila ziauziau hi ta. Hun ahih manin ah amah interview a bawl takteh tua a bawlnate in ah na IC nambat ngen hi. A nambat khempeuh leh a tangthu teng piang ahih cianga hih pen kua bang mi ci amau kithei ziau ahih manin computer system in ah mi khempeuh control mang tai. Rapture khit lian ciangah a kizang ding 666 i cih pen tua lo peuhmah tawh bangmah piang thei nawn lo ding. Tun a nai pen hi i sanggamte Singapore la va pai pak le amau card bek zang tai. Tua card pen i hawh pak ding bek zong a bawl kul hi. Tua tawh zi kilei, tua tawh zato kipai, tua tawh sang kikah, tua tawh zum kikah, tua tawh meileng kituang, tua tawh mawtaw kituang, tua tawh vanleng tuan kul tai ciangah tua i neih kei leh amau gam sung kitang thei ven lo. Rapture khit lian tak cianga hong kizang ding hihte sapi nambat a kici pen chip ah hong kikoih ziau ding. Tua bek mah tawh na khempeuh hong gamtang ding cih pen Lai Siangtho in na gen ta hi. Tu laitaka computer i cih pen i gawm tak ciang en vo. COMPUTER, computer pen i gawm tak ciang a veka gawm leng computer i nambat 666 ahi ve. A zang ding pa Topa Pasian a khuan pia nai lo ahih man bek hi-in ah Antichrist i vanzat ding khempeuh a cinga om ta hi. Kawlgam kan peuhpeuh leng energy drink, asi a kici khempeuh, mihing a dinga thaza hoih khempeuh, vanzat hoih khempeuh, tua takte laibu khempeuh, 666 ta zeh a veka om khin ta hi. Tua hi leh hih Lai Siangtho in ah a gente letsih tu mahmah in ah piangpiang ta ahih manin, bang hangin tapidawte in Lai Siangtho awlmawh lo liangin vaikuan ngam mawk ding. Lai Siangtho sim lo lianga sang lai hahkat keina pen Pasian mai-ah maipha ngah nai lo. Lai Siangtho pen nidanga teng 1400 val bang a man pana ei khut sungah Pasian hong hehpih a free a ei ngah, i ngah theih hun pen Pasian i maipha lianpi ahi hi. Lai Siangtho sim loin thu-um mite om ngei lo ding hi hang. Pilna khang ding hi ci-in Daniel 12 neu 4-na gen hi. Hun nunung ciangin ah pilna khang mahmah ding hi cih. Tu laitakah pilna a khanzia tam gen nawn kei ni, khangnote ni vekin i theihsa, thu-um mite ni theihsa hi. Tu laitakah internet cih pen tuma kum 20 lai om nai lo hi. Tuma kum 20 i ahih biakinn sungah mi khempeuh in ah phone nei dinga, nupite in ah awngbuk ah phone khat, anbuk ah phone khat, hua tengah a kong ah phone khat nei ding hi ci-a pulpit tung pan kong pulak lai-in internet khawng om lo hi. Phone kici zong om lo hi. Topa na hopih ciat ta hen. 2008 ciangciang ah zong phone a tawi zo, GSM phone a tawi zote pen lawbante bek hi. Cu phone bel mun khatkhat a om ta. GSM handphone a zo pen Lawbante khawng bek. Tua lai teng 70 le teng 5 bang man lai. 2009 ciang a tawm hong kia in ah teng 30 le teng 5 hong man hi. 2010 ciangin SIM card, handphone a ding SIM card pen teng 10 le teng 6 tawh hong kia hi. Tua nuai panin ah teng 2 a hong kia leuleu hi. Ka genpi nop pen tuma kum 20 in ah tua mat liang a i zat hihte khawng om peuhmah lo. Pilna na khal lua i lam Lai Siangtho in gen hi. Touch screen i cih khawng. Tunite pen touch bekbek tawh kibawl hi mawk. Hi mawk ngiau ahi ve. Hih touch screen hong pian mate pen tua i zatte Nokia te e. Bau bau deih tek a mek ziahziah in, pawlkhat in mek let zawzen. Touch screen hong piang ta. Ei kiang bang hih lam dung suk ah, phone i gamdang tawh i kizop nop leh 2008 ciangciang zong gamdang tawh i kizop nop leh pai suk in a uah Panangte Tahan a Panang zingsolte inn kongsak ah amau bekin nei. Khe tawh pai suk. Phone set ding buang pen kitan si ngen ngat. Tua takte zingsol in hong nei, tuate Tata Lite in hong nei, Tanluante in hong nei to. Tuna nang nangawn in zat zawh lo a nei ta. Pilna khang lua. Phone te, Facebook cihte, tuma kum 20 lai om lo. Twitter cihte, Instagram cihte, Viber cihte, WhatsApp cihte om lo. Ei a ding Tedim le Kawl nangawn pen ni thum thum lai kikhak leng a zekai. Tuna leitung buppi pen inn tung inn nuai sa a nai zaw a kiho ziauziau. Pilnate na khal lo ta, tua a beisa sanga tuna 2021 pana hong paito khuahun sungah pilna na khan mahmah zaw lai hi. Tulaitaka leitungah lamdang mahmah kisa tampite lakah a thupi mahmah khat pen hih tengah Elon Musk i AI chip center bawl ding pen ahi hi. Hih pen Texas ah a bawl ding hi na, hih bekbek pen bangzah a mun bekbek le hih a center pi bangzah zai hiam cih leh saduyan pi tan 100 gol zen hi. Tua sungah nasep nam bekbek nam 3000 om ding ci zen hi. A lian mahmah a sep toh ding uh pen X Space Center, tuna Mars i kici i kha ahi lo pen Mars ah khuapi khat lam ding, leitung dang khat ah. Tua teng zong sisit ta, tui mu ta. Khuapi khat lam ding. Bang hiam cih leh hih leitung pen galpi thumna piang leh man ziau lel deh cianga kibuk nading. Tua zong hi thei ding. Bang hiam cih leh Obadiah lian 1 neu 4na ah, note in ah ni le khate tungah bu na tom ding uh a ci mawk ahih teh piang ding ahi ve. Tun amau tua dinga SpaceX pen vai tampi tak a hawmsak uh hi ta. Hih tengah a diakdiak a sep ding uh pen hih brain chip ci. Mihing i khuak tawh hih tengah BCI a kici pen brain computer interface a kici. Hih mihingte i khuak sungah chip guang ding. Tua chip guang ding, hih tengah i chip te maw. Tuate guang ziau ding, tua pen computer tawh kizom ding. Tua hi leh mailamah mi peuhmah pen sang kah zong kul nawn lo ding ci mawk uh ahi. Bang hiam cih leh a kithei ding, theih ding a kilawm pilna khempeuh tua chip sungah om ta. Na khuak tawh kizomsak ziau ding ahih ciang nang pen thei phei lel. Amau tua dinga thu khempeuh na mu khin ta. Tua khit takteh sum kizang nawn lo ding, tua bel tun zong gampite in ah sum dal zang nawn kei uh. Ei ciangciangah zong, Yangon ciangah zong sum kitamtawi nawn lo kei. Bang hia, KPay om a, tua takteh UAB Pay om a, tua takteh bang ahi ta khat pen. Tua hi a, tua ciangah hua hi a, tua takteh hua hi lai a. Tua ciangah zi pai zongah sum kikoih nawn lo, taxi hih mengmeng. Tuate pen a piang lo ding hi. Ci ni, mihing in na sem nawn lo ding ci. Egypt om le. Tuna a hawl om lo taxi te tuna Europe ten zang tai ve. Mawtaw kihawl nawn lo. Tua ahih manin mihing in hawl a taxi tawh nungtak ding mah a zong ding hi mawk leng ei a pen day out di tai. A kihawl lo mawtawte, taxi te kihawl nawn lo, mi in hawl ngiat lo ding. Amah AI robot ten hawl dih tai cianga mi ngaihsutna sa manlang zaw lai. A zi zong tawm zaw ding hi lai. Tua ahih mana mihing i tha peuhmah tawh vai hawm zawh ding hi nawn lo. Tua ahih manin ah nuntakna sungah a piang ding thu teng a kingaihsut uh takteh, hihte hih sung hih tenga a senda sung bekbek ah a meizat ding kei man tuatsak kei ve. A meizat ding. Amau pen megawatt 10. Tua pen a tawm pen a pat nang ci mawk ahi. Hih tua i meizatzat watt 1000 ciangah kilo 1. Kilo 1 ciangah watt 1000. Tua leh watt 1000 ciang kilo 1. Kilo 1000 ciangah megawatt 1. Megawatt 1. Megawatt 1 i cih pen a watt in ngaihsun ni ci leng teng 10 hi ta. Tua hi cianga a pat pak nading vua a zat pak ding pen mega 10 ci mawk leng watt teng 100. Tulaitak zi chaunga ei Kawlpi bup a i meilak pen megawatt 1 le lang bek ahi ve, 1.5 ahi ve. Khat le lang bek Kawlpi bup in zang. Zi chaung ahi tenga, Yaza cua a bawl uh pen mega 3. 3 mega. Pasian hehpihna thotho khe man lo. Tun lawmte zat ding mawk pen a pat paka a zat pak ding pen mega 10 ci ta. Hih tenga set zong bekbek pen bangzah gol ding, hong om nai lo a om ding khuapi lian mahmah khat hi mai ding mawk. Tua sunga a zat ding uh chip i cihte pen a va mak ka ti thin. Hi mai ei ve guai. 2050 kum cianga khuapi kibawl dingte, tun ei bang TV hi tengah en inah ta a ut ciangah na nuak zel lai ci vo. Tun hong tung ding kum 10 ciangah hihte kizang nawn lo ding. Hih tengah huih lakah nangman screen bawl tawm ziau ding. Om ziau. Hei tanute bang a lawmpa, Austria a lawmpa kiho nuam ziau ahih cianga ki-en ziau a kiho ziau ding. Vai tampi tak piang ding hi ta. Tam ngaihsut kei o, buai zon ni te. Tu laitakah i phone-te zong i ngaihsut zawh lopi. Tua ahih manin Lai Siangtho in a gen thute pen tu laitakah tangtung toto, Topa'n hopih ciat ta hen. Tangtung toto ci sin vua le. Tangtung toto. Tunah a tangtung tung lai ding, hong tangtung lai ding tampi tak om hi a. Jesu hong pai kik ding, tua teng pai kik tektek ding. Misi khempeuh tho a rapture hong tung tektek ding. Kum 1000 manna i cih teng piang tektek ding. A lian a kangto khum thukhenna i cih teng piang ding. Satan guallelhna nunung pen bottomless hong piang ding. Van thak le lei thak teng piang lai ding. Topa tawh tawntungah i mankhop ding hun teng piang ding. Sihna, kahna, dahna, khitui luanna om nawn lo ding hi hun teng piang ding. A hoih lo khempeuh i tawpna kici teng piang lai ding. Tua i gen khempeuh Lai Siangtho panah a piang khe vive. Tua ahih manin mi siangthote in ah laibu dang na sim man kei zong, Lai Siangtho sim lo peuhmah a na hun beisak ngei lo ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Tua kong cih takte laibu dang sim lo ding cih nai lo. Kei pen lai sim uk kaite. Inn ang pai leu cin, tuni khasum ka san leh laibu khat lei lo a om ngei lo. A pualam laibu i lei pen bang khang hiam cih leh bohututa khang ahi ve. Bohututa khang. Temhiam na sik leh hong at ding ahi maw cihte khang ahi ve. Temhiam na sik zong hong at loh nadinga na khan nading pen Lai Siangtho bek om. Tua ahih manin Pasian kammal pen cu mite in hih zah a Topa Jesu in Pa Pasian nangawn in Kha Siangtho in Lai Siangtho bek tawh leitung le vantung thu gel ahi ve. Tua ahih manin van le lei a mang zong a mangthang lo ding pen Pasian kammal ahih manin hih kammal peuhmah thu-um mite in i sim lo a bangci ta ding. Leitung khangto mahmah i cihte nangawn in Lai Siangtho ban zo nai lo a, Lai Siangtho pan a pilna a lak uh ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Thu khat hong gen ning ei, hong lam hong en pak vo. Tu laitak a en pilna i ngah nadingin sang ka hi hang. Sang a i sin laibute pen mipilte bawl hi. Kua bawl hi a? Mipilte bawl hi. Eite i pil nadinga laibu a bawlte pen mipilte hi. Tua mipil i cihte in amau a pil nading vua laibu a bawl ding om lo hi. Tua mipil i cihte in a pil beh nading vua bang laibu kan uh hiam cih leh Lai Siangtho bek kan uh hi. Scientist-te van le leitunga vana thupiang khempeuh a kan nading uh mun dang a om lo hi. Lai Siangtho bek mah om hi. Tua ahih manin mipil pente nangawn in thupi taka a ngaihsut uh hih thu pen tapidawte in bang hanga sim man loh hun khawng nei ek mawk ding. Taya lo ei ve. Na kiangate hopih o, taya kei lua teh ci o. Phiuphiau teh ci o. Kei Lai Siangtho sim man ding hi keng khawng ci peuhmah ken. Leitunga i paktat mipilte nangawn in nak kan mahmah uh ahih leh ei Pasian mite pen hih Lai Siangtho thei lo in bangci banga Pasian gam sungah i tang thei mawk ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho sim kul lamdang ci sin vua le. Lai Siangtho sim kul lamdang, Lai Siangtho sim loh phamawh. Lai Siangtho na sim takteh khatna, Pasian na zahtakna le itna na lahna hi ci. Khat, nih, thum. Pasian in ama humop tawh hong piak Lai Siangtho a om khempeuh in tua ciang Pasian in humop a eite hong piak Lai Siangtho khempeuh ama hoih nang hi lo, eite hoih nang. Ama i minthan nang hi lo, eite i zakhan theih nang. Ama i khanto nang hi lo, eite khanto nang hong piak hi zaw. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho thu-um mite in bang hang sim loh phamawh, Pasian zahtak loh phamawh. A diakdiak a thu-um lo mite in bang zahtak uh, leitungah amau nuntak nading bek mah lei tawh thupi a ngaihsun uh ahih cianga a nuntak nang uh a piangsak, a nasep khat, ahih kei leh a zum nasep khat, ahih kei leh a company, ahih kei leh a tom pen in a sum ngahna uh pen amau Pasian zah a koih uh ahi ve. Ei thu-um mite in i nuntakna nak pen Pasian hi ci a pomte hi ve. Halleluiah. Kolose a lian 3 a neu 4na ah i nuntakna nak taktak ahi Jesu ci ahi ve. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Ei a dinga an nek pen i nuntakna hi lo. Ei a dinga i tui dawn pen i nuntakna hi lo. I nuntakna taktak pen Jesu hi zaw. Halleluiah. Nungta i mana an a ne hi zaw. Tua ahih manin Pasian i zahtak kul ahi ve. Lai Siangtho bang hanga nang sim na zahtak na hi? Bang hang sim lo, zahtak lo? Tua ahih manin mi siangthote in Kha Siangtho in eite tung hong gen pen Pasian na zahtakna bang tawh lak ding na hiam? Ni khat biakinn ah pai tua, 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 tua. Kal khat khat vei biakinn ah i pai tawh i tapidaw nuntakna change kaih ding ci mawk le. David in ni khat a sagih vei bia hi ve. Daniel in ni khat thum vei bia hi ve. Tuate nangawn in Pasian mai-ah khialing ci thei lai mawk uh ahih cianga kal khat khat vei bek mah Pasian mai zong dingin kituat lehang bangzah kisam mawk ding. Tua ahih manin Lai Siangtho thu-um mite in na simsim in Pasian na zahtakna hi cih phawk ding, itna na lahkikna hi ci-in ah phawk ding hi teh. Tua pen Pasian in eite tungah amah i feeling hi. Tua hi leh bang cih ding, Lai Siangtho na don kei leh Pasian zahtak lo lua cihna. Lai Siangtho sim ding na awlmawh kei leh Pasian it lo lua cihna hi. Hih tengah tangval khat in ah, Thangno in ah Manno laikhak hi. Tua lai sungah, to, it luat mangngilh ngei loh phawk tawntung Manno. Nang kong muh ni a kipanin ka sunglam nagis tung tu dong khawl nai kei. Tua lai Manno khak hi. Ahi zongin ah a Manno in ah tua lai pen a sung zong kin sim khol lo in ah, lai a ngah tak cianga hih bangin bawl hi. Kuang piak ahi a, Thangno piak hi a. Che! Tua nang Thangno, hanawt nangin zong mang kei ni. Che! Ci-in pai. Thangno in ah, aw hi maw ci-in lai khat at kik hi. To, Cingtui, it luat phawk tawntung mangngilh ngei lo, ci leuleu. Cingtui kiangah lai hong tung hi. Kua hong khak ahi a, ci hi. Thangno, ci. Aw, Thangno in kei hong it thei bilbel maw? Aw, tua hi mawk takin ah, ci-in aman sim hi. To, it luat Cingtui, mangngilh ngei loh phawk tawntung. Nuai, lai at zong siam na ve cia le Thangno. En i bang liang a lai at ding, a lai at thei ding honsa kang e, ci-in ah tua lai pen aman kem khinkhian lel hi ci. Thukhun bang hun nei lo. Tua takte Thangno in at leuleu. Manno, Cingtui, manta. To, it luat phawk tawntung mangngilh ngei lo, Cinno. Dena at teng at. Cinno kiangah lai hong tun takte Cinno in ah tua lai sim pah hi. It luat mangngilh ngei lo phawk tawntung a cih takte Cinno in ah, nuai, kei hong it lua a, hong mangngilh ngei lo, hong phawkphawk hi lai. Tua zah in. Ama adingin feeling khat piang hi. Aw, a nuai-ah a et leh lai at Thangno kici lai. Aw, kei hih zah hong it om hi ta. Kei hanga nagis tung tu dong khawl nai lo ci lai lai. Aman zong at kikin, thuk kikin. To, it luat U Thang, kei zong nang mahmah bangin ci lai thuk kik hi ci. Tua lai hong ngah tak ciang Thangno in tua lai sim. Lai a sim khit a zing ciang Thangno hong pusuak in Cinno kiang hong hoi. Cinno in denin lai a muh pen tuna lai atpa i mel mu hi. Thangno a zing ciang hawh kik hi. Cinno a nai zawn hong nei. A kam mahmah tawh ka muh ngei khempeuh lakah nang hoih hong sa pen ing, ci-in Thangno aw Cinno in sa hi. Hong tukhawm uh a, zingvai nitakvai hawmin kiteng uh in suan le pal nei. Tawmvei cilik mi siangthote, Thangno laikhak mi thum in ngai. Khat in awlmawh ngiat lo a, khat in simtei napi in don lo. Khat in simin donin a sunga om bangin amah gamtangin, khensat dingte khensatin, pom dingte pomin, nial dingte nial ahih manin, lai atpa lai bek hi lo. Lai-atpa mel mukha a, lai-atpa aw za-in, lai-atpa i neihsa khempeuh gama a ngahnu hong suak hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tunin mi khempeuhte kiangah Pasian kiang pan lai hong tung ta. Bang hangah Cinno in ah Thangpu i zi suak a, bang hangin Mannote Thangpu zi suak lo hiam? Lai sang lo hi. A taktak hi lai pen lai hi lel hi. Ahi zong lai sungah Thangpu i lungtang om hi. Bang om ai ta? Lai sungah bang om ai ta? Tua laidal sungah thu le late pen Thangpu i lungtang hi. Lai limtakin a na thupi ngaihsut ciang, Thangpu limtakah a thupi ngaihsutin Thangpu in sang hi. Tuni hih tengah a om inn sungah laibu pen Pasian lungtang hi. Na pau khempeuh aman za hi. Na awlmawh le na awlmawh lo zong aman limtakin tel hi ci-in ngaihsun hi. Hih mi nam thumte lakah nang koi-ah om na hiam? Pasian a khatna ah lai tawh hong pai hi. Tu laitak inn sung ciatah Topa lai tawh inn sungah hong hawh ciat hi. A nihna mah hong hawh ding hi. John 14na ah tua bangmah in gen hi. Amaute kiangah ka hawh ding uh a ci ngiat hi. Topa nang kiang hawh ding hi. A sawt loin a aw na za ding hi. A sawt loin ama khut na len thei ding a, Pasian i hih theihnate i zek nading pen lai tawh kipan hi. Mi siangthote in ah tuni Pasian kiang pana hong pai Jesu in ah eite tungah hong puak laite koi bangin siatsa ni hiam? Nakpitakin i kingaihsut ding ut hi hang. Na zahtakna le itna na lahna pen Lai Siangtho tawh hun na piak kul hi. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Na it mahmahte kiang pan lai hong kikhak pen sim ding kal ngak lah hi teh. Na it lohte lai hong khak pen lamkalah a mang zong phamawhsa lo hi teh. Tunin Lai Siangtho koi bangin nang khansa ni hiam? Sim ding kal na ngak lahte lakah koih ni hiam? Awlmawh lo a, a mang phial zong phamawhsak lote sungah om hiam? Mi siangthote in ah hun nai ta ahih manin kisittel ding thupi. It mahmahte kiang pan vai hong tun nak leh i nuntakna sungah i vai thupi pen tua sang a dang om nawn lo hi. Pasian na itna in ah a thu tawh nang hun hong lakpih ding hi. A nihna ah kha ading an ahi hi. Ci sin bawl le. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei adingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cihleh nangma minin kei hong kilo uh hi. Topa vanglian Pasian aw, en ve vua. Nangma minin kei hong kilo hi aw Topa, ci ngeungeu. Na thu pen ka kipahna le ka lungdamna hi ci. An bangin ne ing. Tuni in ah Pasian a it mahmahte in ah hih Pasian kammal pen a kipak penna, a lungdam penna uh ahi hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Tuni hong pai mi siangtho Pasian itte aw, Lai Siangtho na sim ding pen na ngaklah pen a suak hiam? Na kipahna pen a suak ta hiam? Na lungdamna a suak ta hiam? A zenzen in ah Lai Siangtho sim man loin vai dang tampi tak sem ngam khin i leh i ngaihsut ding thupi. Tunungin khangnote in thu khat dong hi. Late sungah Pasian tawh kigam leng kisia ding hi a ci i a deihna bang hiam hong cih ciang hih bangin dawng hi. Koici leng kigamla ding sangin nang koi ciang tung khin ci-in gen ni. Thungen lopi a an nek, an ne in an kam hong lim mahmah thei ta ahih leh, thungen lo a zan lum a Ihmu hi ciah din mang hoihhoih man thei ta. Lai Siangtho sim peuhmah ngei lo a, thuhilh bang siam kei ta ih leh Pasian tawh kinak gamlat luai ta hi. Lai Siangtho sim ngei lo a, vai tampi takte adinga i hun bei mang khin ta ih leh kigamla lo ta cih tuni mangngilh lo ding hi hang. Topan mimal khat sim hopih ciat ta in, i kha adingin an ahi ci sin vua le. Hih lam hong en pak sin vua. Mihing i cih pen, Korin nihna lian 4 neu 16na ah, ka pualam mi pen damdamin kiam dinga, ka sunglam mi ahih leh ni khat khit ni khat puahphatna ngah ding hi ci hi. Pualam mi a cih pen hiah ka den tungah a lum pen hi a, lei tawh kibawl, tua nong muh pen uh pen pualam mi hi. Mu lo napi uh cin na zak uh pen ka sunglam mi hi bek hi. Hih pualam mi a kici pen amah hun nunung pen huah suhpawng han hi. Hih sungah a nungtasak, a gamtangsak, khua musak, a hing hong hingsak pen i sunglam mi ahi hi. A tungah lengto pen a sunglam mi hi. Thukhat in gen ni ci leng, hih a lum ditdiat pen cinno ahih leh a cinno taktak pen huah a lengkhia pen hi. Hih a lum pen cinno hi lo hi. Huah pen lei tawh kibawl a inn dingah a Topan a bawlsak pak buk ahi. Tua ahih manin i inn sungah ei om hanga, ahi zongin na inn in nang hong nei lo hi. Inn sungah ei om hangin, inn neipa inn sungah om hang, inn neipa inn ah inn mah nei hi. Tua ahih manin inn neipa hau le a inn hoih bek dinga, a inn a hau hang inn neipa hau ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah na pumpi sungah nang na om hang, na pumpi in nang hong nei lo hi. Nang na pumpi na hi teh, na pumpi a hoih mahmah hang, na sunglam mi ahi nang hoih ngei lo ding hi teh, na sunglam mi taktak hoih henla, na sunglam mi taktak a gilvah leh na pumpi ahi na pualam na inn pen hoih ding hi. Inn neipa hau lopi in bangci a inn puah zo mawk ding hiam? Thu-um mite i sunglam cidam lopi in bang hang a i pualam mi, pualam mi bang dam thei mawk ding hiam? Pasian mainuai ah dam thei lo ding hi. Tua ahih manin ah na sunglam mi khang lopi in bangci banga na pualam etlawm mawk ding hiam? Mi siangthote in mangngilh lo ding hiam? Na sunglam mi a kici. Hua pen nang taktak hi teh. Hua lengkhia pen nang hi teh. Nang hi zaw hi teh. Tua ahih manin ah tua Pasian kammal Lai Siangtho i simsim mi pen an hi a, tua pen kua an a hiam cih leh a lum pen hi an hi lo, a sunga a om uh a lengkhia pen hi an ahi. Inn ah i mawtawte nih le thum om ahih manin ah mawtaw ahih pong hangin a an nek uh kibang lo hi. Tuni a bang pen i Pajero a pen, bang khat ahi ve. Premier diesel. Bang amah engine diesel ahih ciangah diesel thun kul. A dangte datsi 95, 92 zong hi lo lai. 95. Mawtaw a kibat hangah an nek uh kibang lo. Amau nek lopi thun leng engine teng manman muat mang khin pah ding. Tua mah bangin tuni zingsang tho teh i sa ne sun ciangah zing an ne sun an ne nitak ciangah an a ne den kei pen hua a lum pumpi pen hi a, pualam mi hi a, tua pen a ni a ni a kiamkiam ding, khuahun a kilaih dandan a kilaih ding hi bek hi. Mi siangthote in ah tuni a Lai Siangtho i simsim an a a nene pen hua a lengto pen ahi hi. Na sunglam mi le na kha a dinga kulpel mawh an ahi hi. Tua ahih manin mi siangthote in ah Pasian kammal za ngei lo, Pasian la kammal sim ngei lo hi leng bang suak ding hiam? Na sunglam mi an ne ngei lo ahih manin bangci banga thahat mawk ding? Hat ngei lo ding. An ne lo ahih ciangah hat ngei lo ding. Hat ngei lo ding ahih manin bang hang hat lo, tha nei lo. Tha nei lo ahih manin bangmah pua zo lo ding. Khat in hong gensia leh bang nang nuak pahpah. Khat in ah hong ko kha leh bang hangah nang biakinn pelh pahpah. Bang hangah Pasian tawh na kizopna khawl pahpah. Tha nei lo. Bang hang tha nei lo? An ne ngei lo. Tua ahih manin tuni Pasian itna nuai-ah Topa'n mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. An ahi. An ahi. Tua man a pualam, i pualam sang thupi zaw hi. Tuni a kipanin khensat ding. Ken hih bangin gen ning. I pualam mi pen i sanggamte hi. Pumpi lungsim i sanggamte hi. Nau pum, nau lungsim ka thu mang vo. Kha thu ah no sang kei uh zaw. Jesu a sang pen i pumpi le lungsim in ahi lo. I kha gupna i ngah lian ah i kha pen a thak suak hi in ah. Tua i kha pen kha thu ah amah a upa pen. Tua ahih manin pumpi le lungsim in a thu a ngaih kul. Tua hi takteh nang na makaih kul. Na pumpi le lungsim pen na nau, na sanggamte na makaih kul. Amau bangmah thei lo. Tun thu mite hong gen pak dih kai. Hih i pualam mi peuhmah na makaih lo, amau bangmah thei lo. Thu na nget takteh khukdin ngei lo a om nai leh, tu-in ah khukdinpih leh cin amah khukdin zo vet lo ding. Aman hih thei lo. Bang hang, nang makaih ngei lo na hih ciang. Ahi zong a khukdinpih den keite in ah nai khatkhat a khukdin hang bangmah ci lo amau. Bang hang, zongsang sak ta. Tua ahih manin ah zingsang na thawh phetin, ken i ci kei ve. I Pa in ah nuntakna hu hong guat man a kinungta ahih manin Pasian hong phot lianin no an ne lo ding. Kei an ne masa ding. Kei an ne masa lo peuhmah no vai tawh buai lo ding, ci-a ken ka pualam mi thu hi ling. Tua ahih manin zingsang Topa in hong phawk hun un, ahih kei leh en Pasian tawh i kizopna pongman khat om hi. A kul mahmahte Kha Siangtho in ah tua pongman ngak lo in ah hong phong hi. Tua hun a tho a i Pa tawh kizom hi hang. Tua i Pa tawh i kizop khit takteh i sunglam mi adingin an ne hi hang. An nek pen Lai Siangtho hi. Lai Siangtho sim lopi-in phone zong lawng lo dingin khentat inla. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Khangnote in ah zongsatna a kici a hoih lote pa pelh ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Za teptepte in ah a za a tep ding uh pen a khen a nusiat ding haksa thei uh hi. Bang hiam a ci a sa in ah zongsang hi. Tu-in ah i tate bangin ah na phone uh ni thum khawng tang zel leuteh, phone en vet lo ding. Tua bangin ah na kisek kei uh leh a tawpnate na phone un hong hawl ding ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. An bek tang lo ding maw. Phone zong tang zel ding. Tua hi leh kong gen noppi pen bang ahi a, Pasian tawh na sunglam mi an pia loin na pualam mi an pia pahpah lo ding. Tua ding khop a i kicek kei leh i pualam mi pen hong gol mahmah leh bang hong khang diam cih i ci le sang khang ding ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Bang hong khang ding ta? Ci le sa hong khang ding. Ci le sa hong khang peuhmah leh leitung dan hong tam lo ding. Leitung dan hong tam lo leh Pasian zia le Kha Siangtho dante kitel nawn lo ding, zong ki-awlmawh nawn lo ding. Tua ahih manin ah Pasian gimnamtuina koi mahmah ah leitung mite in mu lo ding ahih manin tuni mi siangthote in ah i kha ading a na hi. Lai Siangtho na sim kei leh hua tenga nang a kici uh a a lengto pen nang hi teh. An ne ngei lo na hih cianga bangci bang nang tha nei mawk ding? Tha nei ngei lo ding. A thumna ah i hamphatna kilahkhiat nang hi. Lai Siangtho na sim ciangin na hamphatna a lakkhiat, na lahkhiatna hi. Cing pen a duai nam hi. Ahi zongin ah a omna khempeuh a duai lo hi. A duai nam ahihna a kilah nang tui tawh kidiahsak kul hi. Topan hopih ciat ta hen. Ei pen Pasian tanu tapate hi hang, tawhuan mi tasuhte, innkuanpihte hi hang. Pasian i dan sungah a khangto ding, Topa hanga a ci thei a nuamsa dingte hi hang. A tua le na hihna taktak cik ciangin a kidawk ding hiam? Cing i hihna tui tawh a kidiah ciang a kidawk mah bangin Pasian kammal sungah na kipap ciangin na hihnate hong kilangkhia ding hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen hih Lai Siangtho sungah koi maw i simkhawm pak deh. Hih laibu a sim mite mi hampha hi a, hih thu a kigente ngai-in hih laibu sunga a kigelh thu a zuite zong mi hampha mahmah ahi uh hi. Bang hang hiam cih uh leh thu kigente a hun tun ding hun hong nai ta. Topa hun hong nai ta. Lai Siangtho simte mi hampha ci. TV 77 ah thupha ngah ci. Tunin ken mi hampha cih kammal na tungah hong zang nuam. Nang mi hampha hi ngiat. Pasian ta i suah theihna pen tua sang hamphat zawkna om lo. Mi hampha na hihna a palhkhiat nang pen Pasian kammal tawh hun na lak ngiat kul hi. Halleluiah. Tuate na upna khangsak ding hi. Thu-um mite in Lai Siangtho i sim kei nak leh i upna khang lo. I thuzak khempeuh in ah i nuntakna hawl thapai, hawl thapai. Tua ahih manin ah na zak in ah hong hawl ahih ciang Pasian kammal na zak tangtang ding thupi. Topa'n hopih ciat ta hen. Na upna a khan nak leh lah kha gam sungah na hoih tampi tak muhkhuan Topa'n pia ding hi. Bank ah sum na sum om nak leh sunin zanin tua bank sungah om sumte, sum na sum om nak leh sun tawh zan tawh na deih zahzah tho thei hi teh. Bank kikhak ta leh zong, online banking pana kitho hi. Tua khit takteh ua set pana kitho lel hi. A thupi pen bank ah ei sum om ding a thupi hi. A om nak nak leh na deih hun hun na deih zahzah tho thei hi teh. Na sungah upna hong om nak leh Pasian i gam sungah om na khempeuh na deih zahzah kitho thei hi. Na upna thupi. Mi siangtho ta dingin. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah i upna a khangsak ding ahih manin mavan daupaina hong gahkhia ding hi. Hih tengah mavan nang daupai nang Lai Siangtho thu ngen un hong sawlna om vel lo. Ahi zong mavanna daupaina a neite ihna hong kilahkhiat nang pen na kipap kul hi Pasian kammal sungah. Halleluiah. Halleluiah. Na ngen kei zong ngah ding hi teh. Cing in ah kei duai nuam ing cih kul lo hi. Tui tawh kimu peuh leh duai nam ahih lam kilak lel hi. Nang thupha ngah nam hi teh. A mavang a daupai ding ngiat hi teh. Tuate cikcik kilang ding hiam? Pasian kammal a kidiah duai. Kilang ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Nisimin thu-um mite in ah galdo hi hang. Galdo lo tapidaw om lo hi. Laihuan den hi hang. Laihuan na i khiatna pen laikiat nang hi lo hi. A deihna taktak pen level khat nang hi. Topa Jesu in dawimangpa i dona khempeuh Pasian kammal tawh aman do hi. Topa'n hopih ciat ta hen. En vo hiah, Pasian thu pen namsau zat bangin zang in. Pasian thu pen namsau zat bangin zang in. Dawimangpa hong pai in Jesu kiangah, hih tengah khuapite na mu hiam? Na deih leh ka mai-ah hong kun in, a cih leh Topa Jesu in, Lai Siangtho in ci hi, na Topa na Pasian bek mah na bia ding a, na ze-et kei ding hi, ci hi, ci-in dawimangpa a do kik nadingin ui ko a ko in ko lo zaw hi. Galhiam pen namsau pen Lai Siangtho ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Pasian thu pen namsau zat bangin zang tektek hi. Thu-um mite in ah nisim in ah na laihuanna ah na zat toh ngelhngelh ding pen na namsau pen hih Pasian kammal hi. Mi siangthote nakpi taka i let ding ahi hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Leitung Pasian mizat mahmah Yonggi Cho in ah a thugen khat hong hawmsawn pak ning. Japan ah crusade bawl hi. Japan ah crusade bawl in ah ni khat mi pen kikhel thei bang ahi a, amau gam dan a mundang tuamtuamte dan a mi kikhel lo ci hi. Mi kikhel tawm mahmah. Tua leh ni khat pastor pa sabuai tungah hih banga Lai Siangtho sim dinga a tut leh a mai-ah dawimangpa hong tu venvan ci mawk hi. Amah hong lut lian leh ka khan sungah, ka hotel khan sungah meiteng zong mial khin lian hi ci. Tua leh kei zong ama mai ka et leh hong nuihsan ci, hong kawk phei na. Yonggi Cho. Mihaipa ci lian ci. Nang nang gam mite nusia, bang hang hih tengah kei gam mite a khem dinga bang hi na? Ci mawk hi ci. Kei mite khem dinga nang hiah bang hi na? Na nuntakna ka khut sungah mah hi, tuni a nungtasa ciah lo ding na hi na thei hiam? Hong ci mawk ci. Tua leh ka cikmul tho kei ci. Kei zong Kha Siangtho hopih, ka sunglam mi hopihna Kha Siangtho aw, bang cih ding ka ka cih leh namsau zang in ci. Tua takte kei zong Efesa lian 4 a neu 7 le 8na om bangin dawimangpa na na nialin tai ding hi ci. Jesu min tawh kong nial hi tai ci thu ka pia ci. Ha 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 ci mawk hi. Lai Siangtho kammal khat khit khat man hawlkhia nui buabua lai ci. Kha Siangtho aw bang cih ding a cih leh ci suak in ci. Na namsau khah ken ci. Ka cih suak leh den takte, oh, na takpi mah hih tua kei leh tua leh tawmvei va kihem ning in ah hong pai kik ding kai maw hong ci ci. Tua pen Pastor Chu i laibu ah ka sim kha hi. Topa aw, bang hi mawk hiam nong gen nop ka cih leh Japan gam hong lak ci. Japan gam ah khanin tam cih taka tam. Tui tha hon leng bang muaimuai ahih manin Japan gam a om mite kha thu ah a mit uh a keuh theih vet loh nadinga hum kawikawi, sel kawikawi uh ahih manin Pasian thu zong kin lo ci. Crusade man takte ciah in ah Korea pan a visa vaihawmsak in Japan te a lomlom a sam amau gam ah. Amau kiangah a lomlom a sam a biakinn vuah Japan te tintan pia gupna thu gen. Kikhel pahpah, kikhel pahpah, kikhel pahpah. A Japan ah le kikhel thei lo. Amau kiangah le kikhel pahpah. Bang uh a teng siang ta. Kong gen nop pen namsau bangah i zat ding pen Pasian kammal. Dawimangpa in ah a dangdangte a kihtai lo. Mi siangthote in Lai Siangtho peuhmah thupi ngaihsut ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho pen kisittel nang hi ci. Hih pen thu-um mite a dia thupi mahmah hi. Paul thugente man maw man lo ci a theih nadingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi. Tu laitak a i tatdan man maw man lo, tu-in ah ka gamtat dan, tu laitak ka ut dan, tu laitak a ka nopsak le ka nopsak dan, tu laitak a ka lawp le ka lawp dan pen Pasian dan maw dan lo, Pasian i deih maw deih lo cih i laimen i chei nang, i kisittel nang pen vai dang om lo, Pasian kammal. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal tawh kisittel ding hi hang. I tengah biakbuk paina i pai tak ciangin tabernacle ah i tengah kongvang om hi. Kongvang sung pan lut leng ganno biakna om ding. Gan gawhna, sisan luanna. Tua pen tu laitak i nuntakna sungah mawhmaina, gupna i ngahna etsakna hi. Tua pan pai leng limlang tuikuang a kici om ding hi. Tua limlang tuikuang i cih pen siampite in ah hih pana hong pai khit uh takteh limlang tuikuang mai-ah ki-en uh in ah kisittel in tua khit takteh hih tengah siangtho munah a lut ding uh hih pan hi. Hih tengah sisan luanna i cih pen i gup ngahna, i mawhmaina level hi a, hih tengah leuleu pen bang hiam cih leh Pasian kammal tawh kisittelna ahi hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Bang tawh kisittelna hi ta? Khatvei ci lai sin vua le. Pasian kammal tawh kisittelna ci lai vo. Pasian kammal tawh kisittelna phual i tun khit tak cianga tua hehpihna kong a kilut thei pan ahi hi. Tawmvei cilik na en pak leucin ut hang. Hih lam pen kongvang hi. Hih teng pen gan gawhna hi. Hih hi a nuai pen lut masakna. Tua pen mawhmaina, sisan hang i mawhmaina. Tua khit takteh limlang tuikuang om hi. Tua khit tak cianga hua tengah khammei vak sagih omna, hua tengah kitung pan ding. Tua khit takteh siangtho pen mun i cih pen Pasian tawh a thuk zaw a nuntak theihna. Hih tengah limlang tuikuang i cih a san pen Pasian kammal tawh kisittelna hi. Gentehna in thu-um mite in ah, kei pen tukal sung lawp kei hi. Lawp kei ka hih tak cianga kisittel nang kua kisit ding hiam cih leh Pasian kammal tawh kisit ding hiam? Bang tawh? Bangci kisit ding na hiam cih leh tua ka lawpna pen bang hanga lawp ka leh? Bang hanga hih zah ka lungdam a leh? Aw, khatvei ni-a gamdang pana sum teng 70 hong kikhak ahih cianga, Tua tha tawh tuni a a lawp kei ka hih leh mawhna hi lo, ahi zong tua na lawpna kip lo ding ta hi. Tu kal sung kei pen heh kei, ka tha dah kei, ka muktuk kei. Pai vengveng ding limlang tuikuangah bang hanga hizah ka tha dah leh. Tuate nang ko vial laih cianga. Tua hi leh i thadahna le i lawpnate pen Pasian kiang pan hi ngei lo maw kei ve. Tua ahih mana i lungdamna la kip lo. Pasian a dinga na tampi hong khai nadinga muanhuai lo kisuak. Tua ahih manin tuni mi siangthote in ah Pasian kammal pen kisittelna nga zang ding. Halleluiah. Na lungdamna nangawn Pasian kammal tawh, na dahna nangawn Pasian kammal tawh kisittel a, ci le sa mi hihna kantan a Pasian minthan nadinga a khangto dingin Topan eite hong koih lam mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Tua limlang tuikuang i kan khit takteh kham meivak a kici Kha Siangtho tawh kidimna, hih pen paknamtui halna, tua pen Pasian tawh kizopna, hih pen ompihna anlum koihna, tua pen Pasian teci ngahna, hih pen hong tung ta. Tua lampi khin takteh a siangtho pen mun a kici Pasian tawh naitaka nuntak theihna hong tung ding. Pasian kammal tawh na dahna, na lawpna nangawn change ding hi teh. I sumzon i paizonnate nangawn Pasian kammal tawh change ding hi. Tua ciangin nang hangin Pasian kipak mahmah ding ahih manin Pasian leitung sang a hauhzawkna nang hong lak thei ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah leng uh thang. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua hi leh tuni i vekin ah tua ciang tawh khawl ni. Pasian la kammal. Tunin mi siangthote in ah nang ni khat bangzah vei an ne na kha a ding. Nang ni khat bangzah vei Pasian na zahtakna lak. Nang ni khat bangzah vei Pasian itna sungah na khantohkhiatnate palhkhiasak. Nakpitakin tuni i nuntakna taikhawm ding hi hang. Topan hopih ciat ta hen. Hih bel ahih leh leitungah mipilte i test kisinna uh hi. Pasian thu a um lote nangawn in ah Lai Siangtho tawh amau hih bang kisit uh hi. Lai Siangtho a simsimte peuhmah ci, lungzuang, loneliness a cihte, lunglenga khuangai-a bangmah hi zo lo a, tua banga a om cipte nangawn in ah Lai Siangtho sim leh ci, 30, za a 30 a lunglen a khuangaihna kiam lian hi ci. Hih pen thu um lo mite nangawn i muhna hi. Tua takte a lungtom, a sintom, a hehbaih mahmah, a ngoltom mahmahte in ah Lai Siangtho na na sim le uh, a theih loh kala za 32 a heh pahpah na kiam ziau lel ci. Tua ahih manin hong lakkhiatsak thei lua hi ve. Tua takte nupa kikal khawng, innkuan sung kizop dan khawng, tua takte group khat le group khat kizop dan khawng nuam lo a, lungsim tawldam thei lote in Lai Siangtho thu dang gen lo ding, Lai Siangtho na simsim lecin ci. Tengah za ah 40 mi tawh kithutuah theih lohna bei zo hi ci mawk ci. Kham theih, gui theih a zangte zong Lai Siangtho na simsimin tua sungah na kipap leh ci, 57 kiam lian ci mawk. Hih pen kha tawh kidimte hi lo. Pasian a tel lote nangawnin, zi ahih keh pasal nei napi a angkawm nopna lungsim a nei neite, a lungsim a man lopi a taitaite, tuate in zong Lai Siangtho pongmanin na na sim lel peuh leh ci mawk ei. 68% bei ziau ci. Kha sungah keu na kisak ciang, hih pen thu um mite sung pana teci panna hi ta. Kha sungah keu na kisak leh bangmah bangmah hi lo ding, Thu zong ngen zo nawn lo na hi ve tua tak ciang, la zong sa zo nawn lo. Tua tete sa lo lel dih phamawh lo. Ngen lo lel dih phamawh lo. Ahi zong Lai Siangtho sim ciatciat ding pia tua pen feeling kul lo. Na sim lecin za a 60 na keuna teng bei ziau hi. Tua pen amau i a test uh hi. Tua takte a hoih lo bekbek a mu nuam a en nuam. Yosin video bekbek a en nuam, ahih kei leh a kihuaina tuamtuamte bekbek en en nuam a, a kikhel thei lote in ah Lai Siangtho sung na kipap le ci, 67% tua bang utna bei ziau hi ci. Hihte pen a kikhelsa mite i nuntakna sungah a gente uh hi. Midangte tungah upna, thugen ngamna. Lai Siangtho a simsimte in a ci, thugen mi, upna a nei mi, midangte a hanthawn den keite ahih nak leh Lai Siangtho sim leh za a za hi lo, za a 200 khang ci. Midangte nungzui suahsak theihna pen ci mawk ahi ve. Lai Siangtho, thu-um mite in Lai Siangtho simsim le uh, midangte zat theih, midangte nungzui suahsak theihna pen 230 khang mawk ci. Tua ahih manin ah hih zah a ei a dingah hih sangah a thupi zaw bang om mawk ding. Tuni a kipan khentat inla, Pasian kammal ka nuntakna sungah nusia nawn kei ning i cih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in hong ding to pak unla, Topa mainuai-ah tuni ei mimal le Topa mainuai-ah ki-ap ni.